Кӑҫалхи ҫула республика мӗнле кӑтартусемпе вӗҫлӗ? Ҫулталӑка пӗтӗмлетме иртерех пулин те вӑл е ку тытӑм мӗнле аталаннине тишкерме пулать ӗнтӗ. Паян республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура 11 уйӑхри хисепсене палӑртрӗҫ. Ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ производстви кӑҫал 5% яхӑн ӳснӗ. Промышленноҫ предприятийӗсем пурӗ 235 миллиард ытла тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Кунта трактор завочӗсем концерн предприятисен тӳпи пысӑк пулнине палӑртмалла. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Павел Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, трактор завочӗсем концерн предприятийӗсен кӑҫал 352 трактор кӑлармалла. Ял хуҫалӑх техники кӑларасси ултӑ хут ытла. Комбайнсем кӑларасси 52% таран ӳсмелле. Ял хуҫалӑх производствине илес пулсан аграрисем кӑҫал продукцие 3% ытларах туса илнӗ. Сӗт-ҫу, аш-какай, ҫӑмарта ытларах сутнӑ. Ҫурт-йӗр хӑпартасси 5% ытла, суту-илӳ тӑвасси 3% ҫурӑ ӳснӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хысни федераци бюджечӗ пулӑшнипе 20 миллиард тенкӗлӗх пуянланнӑ. Вӗсенчен ытларах пайне вӗренӳ, социаллӑ политика тата медицина енне тӑкакланӑ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.